Bawˆ maˇ tcuhˆ. Bawˆ maˇ tcuhˆ k'oˆ ve. Ngaˬ bawˆ chehˇ ve. A taˇ chaw ceˇ. Chi hpiˇ kaꞈ k'ai mawˬ suh ve hk'aw. Ngaˬ ca hk'aˬ la ve, Laˇ huˍ yaˇ ve, yawˬ kuiˬ. A mawˬ leh. Ngaˬ miˇ k'a bae. Ngaˬ miˇ nyi, ngaˬ miˇ nyi, ngaˬ miˇ nyi k'o chi hk'e mehˍ a lo lo lo. Ngaˬ miˇ nyi. Chi chi bawˆ ve chi beuꞈ awˬ hk'e co maˇ caˇ gaˇ leh, chi caˇ maˇ hpehꞈ awˬ moˍ kaˉ k'o pehꞈ jaˇ chi chi caˇ mehˍ. Ngaˬ lawˬ yuˬ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ. Ngaˬ lawˬ yuˬ ve. Oˇ hto hto hto, chaw yaˇ. Chi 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 shaˍ laꞈ peˇ jaˇ. Haˉ jeˬ leh ngaˬ miˇ nyi, ngaˬ miˇ nyi. Ngaˬ miˇ nyi, ngaˬ miˇ nyi shaˍ laꞈ. Chi chaw chehˇ k'o, chaw chehˇ k'o, ngaˬ miˇ nyi. Chaw chehˇ k'o, pa taˇ chi chaw bawˬ laˇ. Nyi shaˍ laꞈ k'o g'a ve, a lo shaˍ laꞈ mehˍ. Ngaˬ miˇ nyi k'o g'a lo vaˬ. Ngaˬ baˆ g'uˇ baˆ g'uˇ. Teˇ hk'aˇ chehˇ k'o teˇ hk'aˇ e, chehˇ pa taˇ. Haˉ baˆ loˬ. Baˆ loˬ e, chi to teˇ chehˇ ve. Chaw k'oˆ ve chaw. Cuˇ cuˇ le cuˇ le cuˇ le. Mvuhˇ hawˉ uiˍ a ceˇ k'o. Nyi shaˍ laꞈ g'a ve. Chi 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 shaˍ laꞈ. A lo, oˇ pehˬ jaˇ gaˇ baˬ oˇ. Ngaˇ baˬ oˇ chaw chehˇ. Shaˍ laꞈ bawˆ maˇ heˆ lo juˆ yuˬ law. Chi chaw chehˇ k'oˆ ve, chaw laꞈ k'oˆ ve. Nyi g'a ve. Chi shaˍ laꞈ, shaˍ laꞈ laˇ kehˬ chehˇ k'o chaw. A pa taˇ nawˬ chaw bawˆ la k'oˆ ce. Nyi shaˍ laꞈ laˇ kehˬ bawˆ g'a ce, chaw bawˆ la k'oˆ ce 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 ce. Teˇ geh bawˆ k'ai chaw. Teˇ geh. Chi laˇ. Chi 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 cawˬ pehˇ jaˇ k'oˆ ve. Awˬ hk'oˆ chehˇ kaꞈ, chi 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 cawˬ, oˇ hawˉ hk'e ceh k'e, oˇ hawˉ hk'e ceh. Chi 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 cawˬ peuˬ kaꞈ leh chehˇ ve. Ba laˇ cawˇ law, maˇ ba cawˇ law. Chi teˇ hk'aˇ nyi, chi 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 chi, chaw kaˬ lo kaˬ leh awˬ shehˍ laˇ. Chi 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 chi, awˬ teˇ nyi peuˬ kaˬ leh nyi hkaˆ yuˬ kaꞈ g'aˇ ve yoˬ. Maˇ jaˇ, teˇ nyi k'awꞈ hpawˇ teˇ nyi. Oˇ, g'a mehˍ, g'a mehˍ, g'a mehˍ, baˆ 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 baˆ, a lo cheꞈ g'a. Chi yoˬ caˇ mehˍ jaˇ ve. Awˬ moˍ kanˉ k'o maˇ cawˬ. A ma teˇ ceuˬ awˬ moˍ kanˉ k'o maˇ cawˬ k'o mehˍ ve. Awˬ teˇ nyi awˬ htoˇ kaꞈ a lo vaˇ laˇ mehˍ. Teˇ shehˆ hkeh k'o teˇ hk'aˇ yuˬ a. G'awˬ leh, a lo, a shaꞈ cuˇ feˍ mvuh maˇ yaꞈ sheˍ law. Piˇ cuˇ cuˇ k'awꞈ chehˇ sheˍ, chehˇ sheˍ, chehˇ sheˍ, chehˇ sheˍ. Teˇ, a moˍ leh. มาดิ มาดิ มานี่เฉย จะไปรบกวนเขา Cawˬ daꞈ k'awꞈ tawˆ la, k'awꞈ tawˆ la. K'awꞈ g'a. A lo nawˬ ve chaw, ceˇ jaˇ. Cawˬ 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 teˇ hkeh ceh teˇ hkeh chehˇ la. Cawˬ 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 bawˬ leh, nyiˇ hkeh law vaˬ. A g'a. เป็นโทรศัพท์ Chi hk'e mehˍ. Hk'e caˇ mehˍ jaˇ ve. Chi beuꞈ awˬ hk'e g'a te ve yoˬ. Nawˬ taˇ ba piˇ. A moˍ, a moˍ. ไม่ต้องส่อง ถ่ายวิดีโอเหรอ นี่ถ่ายวิดีโอด้วยเหรอ ใช่ Cuˇ teˇ hk'aˇ chehˇ shaˍ laˬ. Haˉ pui teˇ hk'aˇ. เพราะว่ามันกดมีเยอะ เพราะว่ามันกดมีเยอะ เยอะ หนี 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 ไปเองดิ ด้านบนมีเยอะจัด เห็นไหม เด็ด ๆ โอ้ย เชี่ย เจอปลาไหม เจอปลาไหม เจอดิ โคตรเยอะเลย Cuˇ teˇ hk'aˇ k'o haˉ pui shawˉ, cuˇ haˉ pui shawˉ. เจอปลา ถามลุงชัยมาไหมน่ะ เห็น อันนี้ใครเนี่ย อ๋อ อันนี้ลุงชัย ปียังว่าไปดูปลา ก็ว่าอยู่ Cawˬ paˇ hpawˇ, cawˬ paˇ hpawˇ ca laˬ. มาแล้วครับ ทำหมูสับสี่ตัว ทำไมลอยอ่ะ Chehˇ ve shaˍ laꞈ mawˬ ve, shaˍ laꞈ mawˬ ve, มาดูปลาเหรอ Shaˍ laꞈ mawˬ ve. Aˉ hpaꞈ g'aˇ-oˬ le. G'a laˇ. Chi chaw chehˇ k'o chaw, chaw hawˆ chaw hawˆ. Chi teˇ hk'aˇ. A moˍ. อะไรอ่ะ ปลาไหล Mvuhˇ hawˉ ca vaˇ nyi cawˇ nyi shaˍ laˬ. Mvuhˇ hawˉ uiˍ a ceˇ k'o. Ngaˬ bawˆ. Vaˇ loˬ, vaˇ loˬ. Oˇ, nyi teˇ hkeh g'a mehˍ uiˍ ve a laˇ. Pa caˍ, pa caˍ k'oˆ ve chi yoˬ, pa caˇ lo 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 g'a mehˍ. Chaw lo tuˇ chehˇ laˇ ve, chaw k'awˆ pa taw pehˬ shaˉ awˬ ceh lo ve. Lo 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 lo. Yawˇ paˇ paˇ te le, chaw nyi pehˇ jaˇ a pa taˇ mehˍ. Teˇ nyi pehˇ jaˇ shaˍ laˇ. Chi chaw tzuhꞈ hpawˇ ve. Oˇ, htoˇ chi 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 chi. Teˇ ceuˬ le, teˇ hkeh teˇ hkeh. Chi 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 awˬ hawˉ nyi. Chi pehˇ jaˇ pehˇ jaˇ pawˇ htaˇ. A lo chaw pehˇ jaˇ yeˇ hkaˆ yuˬ chaw. A lo chaw pehˇ jaˇ shaˍ laꞈ, chi a pawˆ laˇ. Chi hk'e chi, chi teˇ hkeh bawˆ sheˍ, chi teˇ hkeh. A laˇ. G'awˬ laˇ, g'awˬ laˇ, g'awˬ g'awˬ g'awˬ. K'oˆ k'o ma yawˇ hk'e te. Chi naˆ kuiˬ teˇ chehˇ ve yoˬ. Chi chi chaw fehˆ ve chi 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 chaw suhˉ teˇ k'o hawˆ. Chi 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 chaw teˇ hk'aˆ yeˇ chi nyi chi chi oˉ k'oˍ tawˆ ve. Chi nyi chi nyi chaw oˉ k'oˍ tawˆ ve. Ngaˬ lawˬ nyi mehˍ ngaˬ bawˆ hk'e te. K'oˆ shiˍ yoˬ. Moˬ le. Chi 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 k'awꞈ chehˇ, chi k'awꞈ chehˇ. Chi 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 chi. Chi chi k'awꞈ chehˇ sheˍ. Chi chehˇ sheˍ, chehˇ sheˍ, a yeˇ yuˬ tuˬ, a yeˇ yuˬ tuˬ. Hk'e te peuˬ leh. Oˇ, chaw chehˇ. Toˇ sheh laˬ, sheh laˬ. Ha laˬ, ha laˬ, sheh laˬ. Sheh laˬ, sheh laˬ, ha laˬ. Oˇ, chaw laˬ, chaw laˬ, chaw laˬ, chaw laˬ. Oˇ, chi, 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 chi. Oˇ, chi, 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 a peuˬ kaꞈ leh, oˇ, chi, chaw laˬ ve k'o yawˇ chi naˆ k'o. Chi, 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 chi teˇ hkeh k'o laˬ. Yawˇ pehˬ shaˉ chi naˆ, chi naˆ k'o chehˇ law vaˬ. Mawˬ laˇ. Nyi, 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 nyi. A g'a, g'a laˇ. Maˇ tcuhˆ leh nyi. Oˇ, hpawˇ chi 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 pehˇ jaˇ. Jaˇ, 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 ha laˬ awˬ suhˉ htaˇ te. Chaw pehˇ jaˇ k'oˆ ve ha laˬ po htaˇ. Chi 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 chaw pehˇ shaˉ. Eˬ, yawˇ chi naˆ k'o chehˇ ve k'oˆ ve. Chi, awˬ htaˇ yawˇ ngaˇ hk'aˆ hk'e te leh. Chi laˬ chi chi maˇ laˬ. Chi naˆ k'o teˇ chehˇ k'oˆ ve, chi nyi. Oˇ, hawˇ. Chaw htaw to jaw jaˇ, jaw jaˇ, jaw jaˇ. Maˇ chaw chi naˆ k'o chehˇ k'oˆ shaˍ laˬ chaw. Meuˇ meuˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ te, yawˇ chi naˆ k'o taˆ la ve. Oˇ, chi naˆ k'o te, chi naˆ k'o. A maˬ shaˍ laˬ. A lo yawˇ teˇ cawˬ chi naˆ k'o teˇ chehˇ law ma yawˇ taˆ la k'o. Mawˇ maˇ suhˍ ve chi cawˬ hk'e g'a chehˇ k'o chi hk'e g'a. Hk'e g'a chi chi po htaw jehˇ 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 chi chi chi. Chi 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 taˇ cawˇ hpaw haˉ hk'e la. Laiˉ hkeh chehˇ ve. Chi ni ma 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 ma. Chi beuꞈ meh ngaˬ meh a cheuˬ law yoˬ. Awˬ hk'oˆ chi chaw pehˇ jaˇ jaˇ. Nyi nyi nyi, ci neˇ ma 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 ma. Choˆ na choˆ na choˆ na. รู้นี่เจ้าเก่าเนอะ รู้ไหม Oˇ, oˇ, ci neˇ a. จับเลยดิ เนี่ย ตายแล้วอะ Oˇ, นี่ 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 จับเลย เนี่ย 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 ได้ยัง ได้ไหม ไม่ได้ Hk'e te, hk'e te. ที่นี่ตัวใหญ่นะ Tuˬ yawˇ leh k'awꞈ te yoˬ. Ngaˬ heˆ ne awˬ hk'aw yoˬ keu ve. นี่ นี่ ตัวอะไร นี่ เนี่ย ตัวอะไร ได้ไหม ไม่เห็นโดนเลย ฮะ อะไรวะ เอ้า Oˇ, shu hk'e te piˇ kaꞈ. Mawˬ leh shaˍ laˬ. Mawˬ leh. Ceˇ niˆ, ceˇ niˆ, maˇ niˆ, maˇ niˆ, maˇ niˆ, ceˇ niˆ. Peuˬ shaˉ teˇ chehˇ law ma shaˍ laˬ. Chi naˉ, chi naˉ kuiˬ teˇ chehˇ law ve. Iˉ kaˬ law, iˉ kaˬ law k'oˆ chi mehˍ. Hk'e miˬ ve iˉ kaˬ law a lo, o lo. Teˇ hkeh pehˬ jaˇ lo vaˬ, a pa teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le. Oˇ, oˇ htoˇ cheꞈ chaw zuhꞈ hpoˆ a ve pehˬ jaˇ. Cheꞈ cheꞈ na paˇ, na paˇ nyiˇ hkeh chehˇ a ve. Nyiˇ hkeh, nyiˇ hkeh. A lo, a lo. Nyi g'a lo, shehˆ hk'e vaˇ htaiˇ g'a mehˍ. Uiˍ jaˇ leh, shehˆ hk'e vaˇ htaiˇ, shehˆ hk'e vaˇ htaiˇ g'a. Toˇ chi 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 teˇ hkeh g'a. Nyi chaw teˇ hkeh, chaw teˇ hkeh vaˇ htaiˇ teˇ hkeh g'a. Chi chi teˇ hkeh zaꞈ shaˍ laˬ. Mawˬ laˇ. Chi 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 teˇ hkeh zaꞈ. Awˬ na paˇ nyi chaw na paˇ. Nyi, a pa teˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a mawˬ k'o. Chi chaw kaˬ lo beuꞈ a nyi k'o awˬ k'oˍ daꞈ jaˇ. Chaw kaˬ lo chehˇ a ceˇ ha. Maˇ heˆ, chaw kaˬ lo awˬ k'oˍ beuꞈ a nyi la k'o. เฮ้ย เฮ้ย ไม่ต้องขึ้นแล้ว Chaw pehˬ jaˇ ce k'o. Nawˬ mehˆ kehˬ caˇ leh vaˇ nyi a, a mawˬ leh mehˆ kehˬ cawˬ leh. ไหนดู ไหนตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ไอ้เนี่ยสามตัว ไหนดู ดู ดู ไปฝั่งหนึ่ง ไปฝั่งหนึ่ง น้ำมันขุ่นนี่เห็นไหม ให้ไอ้นุถือ ให้ไอ้นุถือ โอ้ย ใครจับ ผมไง ผมจับ นี่ เยอะมากเลย ไป เอาไปต้มแซ่บ เอาไปต้มแซ่บ เอาปลาทรายตัวหนึ่งตาย ลงไปข้างล่างเลย ไปจับข้างล่างไป เดินดีๆ ให้ไอ้นุถือ ไอ้มองไม่เห็นอะ เห็นไหม เห็นไหม โอ้โห โอ้ มาการโดแฮโดชิบะบะ โอ้ ตรงนี้ โอ้โห ปลา พี่เกดจับเก็บเลย อ่ะ จับเลย นี่ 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 อ่ะ นี่ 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 ด้านล่าง ด้านล่าง ไอ้จูนโคตรแม่นยำอะ ตัวเล็กตัวใหญ่จับมาเลย จับมาเลยหนึ่งชุด นี่ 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 เล็กใหญ่จับมาเลยหนึ่งชุด เฮ้ย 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 โค เนี่ยแถวเนี้ย น้ำ เมื่อกี้ผมเจอตัว รอให้น้ำมันหยุดก่อน จับดิ จับเลย นะ จับเลย อีกข้างหนึ่งก็ถือ เออ นี่ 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 ไล่มา โอ้ย ไปดื้อ เฮ้ย สไปเดอร์ โอ้โห เฮ้ย พี่ฆ่าสไปเดอร์เลย แอน แอน เปลี่ยนชุดเลยไหม ไม่ลง นี่เพื่อนเปลี่ยนอะ ไปไหนไอ้โก้ ไปเป็นเพื่อนหน่อยดิ ไปยังอยู่เนี่ย ไปแล้ว อุ้ย ตัวใหญ่ด้วย พี่จับคนเดียวอะ พ่อจับค่ะ พ่อหนูจับ